Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Sige po, marhay na aldaw sa tuya agabos, Miyerkules ngunyan, fet sa 5 kan Hunyo taon 2024, aldaw kan sa tuyang mahal na inang Santa Maria. Pasalamat kita kay Mama Mary, asin panagos na kimaherak ng intercession sa oral daw na pagbuhay-buhay. Our Mother of Perpetual Help Novena taod-taod live yan sa DCGB, alas 5:15 hapon. Sa pangarang kambilog na Tropan Mega Force Patrol. Sa control technical si Padingnal Baldo sa AM Band. Sa newsroom, News Direct Mardela, Jen Matthew Balyaran, Mary Joy Jaresco, si Angel on leave pa po tabi. Siya sa muyang social media platform yaon dyan si Jimos Barrios, si Madam Razel Cortez. Siyempre, si Madam Shia Leron kasabay pa sa production. Sa IT, sa broadcast Mimantabi Worldwide Netwide. Sabay po yan sa AM Radio, region-wide, and sa IT, sa DCGB News Online, as in sa YouTube, DCGB Legazpi City, Philippines. Ang kapartner ko dyan, si Jerome Nico Martinez. Ako man po sa indong servidor sa radyo sa indong Public Information Officer ng Bayan. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Ako po sa indong Public Information Officer ng Bayan, si Pio Fernandez kan Tingog kan Banwaan. Standby muna tabi all units, ta idiretso ta na ini, masubli kita nin oras, sali dyan sa DPWH Region 5. Napakiulayan niya to si Madam Lucy Castañeda kan DP Region 5. May relasyon tabi ini sa tulay dyan baga sa Busay kan Daraga. Siguro kitang mga motoristas gabos nag-aagi man dyan, nagngalas kita tapos na ang tulay pero duman sa porsyon kan pasiring halimbawa sa Daraga, so approach dai natatapos-tapos. Maaraman ta ano ang sitwasyon managad kaan kung sisay ang may responsibilidad. Asin kung ano ang dapat nagibuhon kaya. Nasa linya, iyan po, sa irarong kan DPWH, nasa linya si Madam Lucy. Ma'am Lucy, marhay na aldaw, si Pio po kan DCGB. Yes, marahin haldaw man tabi, Sir Pio. Good morning, ma'am po sa gabos po na listeners po kan DCGB. Diyos marahin aldaw po tabi sa gabos. Opo, Ma'am Lucy, salamat sa oras. Ma'am, kuan iyan na tulay sa Busay kan Daraga. Ano ang status kaayan tabi? Go ahead po. Sa ngunyan tabi, Sir Pio, suspended po siya dahil nagka-problema po kami sa right of way. Medyo kulang pa po kaya ang pag-submitir na mga lot titles po kan mga affected residents, so dai po napaprocess po ang papers po para po mabayaran po sila kan na suppose amount po para sa indang relocation po. Ay opo. So suspendido ang trabaho dahil may problema sa right of way, tadai nakakasumitir nin dokumentos legal kaipuhanan pa mga titulo. So aagihan po kang approach, madam? Yes po, sa approach tabi, Sir Pio, kaya suspended po siya sa ngunyan. Last November pa po siya, November 20 po. Iyo. Suspended sa project. Oho. Now, pero igwan na kita bagang istrukturang nahihiling dyan. Gari ang kulang na sana ang approach. Iyon na lang pong nakakaulang, madam?
Yun po, yun na lang po ito. So approach na lang po. Tatapos na po so tulay mismo. Tapos na siya. Ito na lang po na approach. Sahil po nga may mahagi po na mga residensya duman po. Oho. Pirang residensyas po ang aagihan kaayan over? Bali, nasa 11 po sa ngunyan. So latest po na na parcellary survey, nasa 11 po na residents. Oho. Okay, now, sisay po ang igwanin responsibilidad, obligasyon na ariglaron tabi yan. Is it the contractor or the DPWH tabi? DPWH tabi, Sir Pio. Pero ito pong sa pagkumpleto kang papers, duman po yan siyempre po sa mga sa mga project affected persons po. Ay, opo. So, it's very clear, Ma'am Lucy, na bako iyan responsibilidad kan kontraktor so pag-ariglar kang right of way, but DPWH ang may obligasyon kayan tabi. Yes po, opo, Sir Pio. DPWH po. So, ano ang status kan follow-up kayan kan mga dokumentos as in proseso tabi? Yan po, nakadepende po sa sa mga residents, sabi Sir Pio. As soon as maano po nila, masubmit po yung kompleto pong lot title and other requirements po, mapaprocess na po ang claims po nila. Oho. Gurano po, Ma'am Lucy, more or less, estimate lang ang kaipuhan na ibayad dyan sa mga agihan kang right of way? Sorry, sabi Sir Pio, pero wala po ako yung kikapot na documents po regarding po sa as to digdi po sa payment po sa amount. Oho. Now, ano ang sistema ngunyan? Sa in problema nakasaangat ba yan sa korte o yaon dyan sa opisina nindo lang pigahalat sa pagsumiter kang papeles? Digdi pa lang tabi, Sir Pio. Kung amenable man po, siguro po okay man po sa residents kaya we are just waiting na lang po na makumpleto po ang mga documents po ninda. Para po mapatuloy as soon as ma-resolve po ini right of way problem po, ma-proceed na po kang project po. Ayun. Igwa ning resistance, madam, or talagang papeles na lang ang pigahalat? As to resistance, sabi Sir Pio, sorry, di ko po naapot. So Oo. so sa muyang sa mga tao po sa project site. Ayun, opo. Pero inda ko sana, Madam Lucy, tabi ko nigwa kaning ideya Po. sa engineering side nataatagari may railings yan sa tahaw kan tulay tabi. Sa po parang sa protection din po yata iyan sa sa mga motorist, tabi Sir Pio. Nagsugpo na lang po baga kami. So old po, so new construction po kasabay po ito duman itong railings po. Dahil na nahahaliw na sa tahaw na railings, dahil na. Dahil naman po aalion. Ayun, okay. Moving forward, Madam, kung masumitir na ang dokumentos, as in mabayadan na kang DPWH, saka naman makakadiretso sa kontraktor. Opo, saka po kami makakadiretso. Tadaiman po baga kami pwede basta lang na kung dapat po igwa din po kaming nakaputa na permit to enter para po makaproceed po kami sa construction project. Iyon. Any projection, ma'am, kung rin tabi iyan na pwedeng mag-resume na trabaho na yan dyan, maayos na nindo kan DPWH na right of way na yan? As soon as tabi Sir Pio na day na pong makakuha po kami ki permit to enter from them po sa mga residents, diretso na po ang project. Iyon, opo. So iyo masanatabi yan, Ma'am Lucy, salamat tandakul kay nagaharapot na kaanta naaagihan bagayan and main thoroughfare bagaan gulpi na nagagalas. Opo. Okay, so ano magiging ano magiging advice po kan DPWH? Please go ahead po. Yes po, sa ngunyan po nag-agad lang po kami ning pasensya po sa tuyang mga motorista sa inconvenience po kay ning nagdudulot po kay ning nakatinggap ang trabaho. Pero as soon as po na maayos po ining right of way, sigurado po ma-proceed po giraray ang project. Tapos sa side me po may nagkakaproblema mo po kami, reporting din po ba kami sa central office. So affected din po ang performance kang opisina. So it's not the contractor's obligation but sa DP talaga tabi po pala. Sa DPWH sabi Sir Pio, opo. Sige, Ma'am Lucy, thank you so much sa informasyon sin oras. Mabuhay po kamo dyan. Okay, salamat din po tabi Sir Pio sa pigtaong oras sa DPWH para po maklarar po ini pong situation mi po regarding po dito sa Busay Bridge, and then sa pangalan po kan sa muyang Regional Director si Director Virgilio C. Eduarte, Jos Babolos po Sir Pio, and sa DCGB. Thank you so much. Si Ma'am Lucy Castañeda, ang tagapagtarampo kan DPWH Region 5. Manungod dyan sa sitwasyon, estado kan
tulay na iyan dyan mananggad sa may busay. So, let's make it very clear tabi. Primero, igo talaga nin inconvenience yang nangyayari ta dai pa natatapos ang proyekto. Okay. Inconvenience siya sa traffic o ta siyempre dai pa nagagamit nin maray ang tulay naan. So hali duman sa 3rd District, hali sa Manila, hali sa Camarines Sur, minaliklik bagadigdi sa tuo sa right side, gilido ng marahiyan kan tulay, minadukot na nga ni duman sa may bulod, na porsyon, minakipot ito na agihan. Kung ang direksyon mo pasiring sa siyudad nin Legazpi. Now, kung hali ka naman digdi sa Legazpi, ma-approach ka na sa tulay, ma-veer ka ning diit, ma-adjust ka ning diit pawala, duman na naman nagakaigo ning bottleneck ta, dai pa nga ni makakadiretso, duman mismo sa tulay ta, duman sa ibong na porsyon, sa may busay side, dai pa ning approach. Yan. So duman katabi maliklik naman, balikan to sa pagmaneho mo, mabiri ka naman digdining diit sa may wala, facing ang direction mo padaraga, magsusurusoan naman duman ang traffic o sagkod na makababa na duman sa approach na ginibo, duman sa tulay na ito, sa tapos ng tulay. Now, let's make it clear tabi mismong ang DPWH na ang naghagad ning dispensa. Nadangog tabi baga nindo ni si Madam Lucy Castañeda kan DPWH ta. Dai pa po natatapos so pag-ariglar kang administrative aspect may kinaaraman sa pagbayad kan mga aagihan na propriedad. Once na ibugtak na po, iyan na approach diyan sa busay side, diyan sa bridge na iyan. Very categorical tabi, ang sabi kan DPWH, obligasyon as in responsibilidad mi iyan, bako yan responsibilidad kan kontraktor. Utrohon ta, mismong si Madam Lucy Castañeda kan DPWH Region 5 nagtaram, bako po yan responsibilidad kan kontraktor ang pag-ayos kan administrative aspect so mga titulong pigahagad kan DPWH kan agihan na mga propriedade dyan sa approach asin so iba pang mga bagay-bagay administrative works, dainin say, daining obligasyon, daining responsibilidad ang kontraktor. Purely DPWH an igwakaan nin obligasyon. Kaya so kontraktor tabi naghahalat man sanaan sa resulta kan performance kan DPWH tanganing maresolberan so remaining issues pa na natatada tanganing pag natapos na ito, then and only then, so contractor, iyo ang mabugtak na kang natatada pang porsyon na dapat ibugtak dyan, particular yung approach. Sangun yan ang contractor, wait and see man sa naayan. Day mababasol yan ang contractor, taday man sida pwedeng makiaram sa bako ninda jurisdiction. Jurisdiction kan gobyerno through the DPWH na areglaron ang mga agihan naan kana approach dyan, right of way na mga propriedad. Kaya natitenga saan to borrow the words giraray mismo ni Madam Lucy Castañeda, minahagad sin nagdispensa, ta natitenga yan, maski nga nida yung DPWH, apektado man sinda, ta siyempre sa reporting nindakaan sa Manila, maaparesir duman na tatada ipay natatapos. Ano ang problema? Ma-reflect mang iyan sa inda, inako baga ni Madam Lucy. So it's not the contractor's fault. Bako po ang kontraktor ang may sala dyan yung Macapa Corporation. Bako. Bako ang Macapa Corporation ang iguanin na responsibilidad kaan. Bako ang Macapa Corporation ang may problema kaan. Kundi ang may problema kaan ang DPWH. So DPWH mismo nagtaram, nag-ako. Samuya ngayon na responsibilidad. It's not the contractor's fault tabi. So yan po kaya grabe bagaan nagapot ka ngayon. Sabi baga ni Madam Lucy, tapos na ang tulay.
So approach lang, ito lang na portion na ito, anday natatapos, tananata, daimi pa ngaya, ano, sabi ni Madam Lucy, daimi pa, gusto sabihin, dai pa na ariglar kan DPWH. Tasusog sa lay, sindaan igo kayan, ni nagkakandigong responsibilidad na ariglaronan, not the contractor. Taiyan po, bako proyekto kang contractor, kundi proyekto kan gobyerno nasyonal, so it is incumbent legally and logically na sa gobyerno nasyonal through its agencies, in which case, in the case at bar, DPWH, ang igwa ning responsibilidad na dapat umariglar kan gabos-gabos na iyan na agihan na propriedad. Bako sa kontraktor, tabako man nila ang proyekto. Kinontrata sa nakan gobyerno, sumakapa corporation, na iyon magibukaan. Pero sa gabos na mga administrative works, ang DPWH ang igoning responsibilidad kayan kumo sinda ang may tagsadiri kan infrastructure project na yan. Dainin na responsibilidad yan sumakapa corporation tabi. So arog po yang kaan ha. Kaya so nagharapot dyan, that's the status kan patrabahong yan dyan. DPWH ang nag-ariglar, nagkakapirang property owners ang aagihang kaan, daipaday na isusumitir. So kaipuhanan na dokumentos, mga titulos gayud, kung ano pang pinaghagad na dokumentos dyan for them to be fully paid kan gobyerno. At igwaning negosasyon na yun yung acquisition kan right of way plus yung power of eminent domain gabos, pinagkukonsiderar iyan so fair market value, so pagdeterminar kung sisay ang tunay na may sadiri kan daga tayo ito sa babayadan or kung anong mga requisitos pa dyan tabi sa irarom kan sa tuyang lay. Kaya iyan po ang estado kaan. Ang sabi ni Madam Lucy, soonest possible kung masumitir na itong so apikakaipuan pa ng dokumentos hali dyan sa mga property owners, maproceed na iyan tabi na mabugta kaning kunyan. Sakana po magkakaigwa nin papel so kontraktor. Pag naariglar na kan DPWH, so sa indang responsibilidad. Dispwes na, so kontraktor makakaproceed kan trabaho. Arog po yang kaan. Now, as to when, sabi nabaga ni Madam Lucy, kaipuhan ngaya sa mas lalong madaling panahon. Pinag-expedite mi man ngaya iyan, maski ngani kami ngaya, apektado sa reporting kaan sa central office. Ta siyempre, proyekto mi ngayaan, kami man naturalmente sinda man ang bibultadahan kan central office kan sekretaryo kan DPWH ni sekretary Bunuan, ba't ganyan yan, ba't hindi niya manaareglo, ba't hindi pa yan naayos, sindan maninimbag kaan, not the contractor. Tabi, so let's make it clear, iyan po ang pag-ugid kan istorya dyan tabi, na so tama buda sususog sa lay. Pagtanos kan istorya na may laman, di ba? Kaya halat-halaton lang ta soonest possible time pag maariglar na yan, mga 11 yata na aagihan, depende sa structural design, engineering design kan contractor budak kan DPWH, depende sa laba kan approach. Ta siyempre ang approach ba kan tulay dai man ang pwedeng so bigla namin na bakilid baga, so dapat banayad aning diit ang aning daiman mapiligruhan so maagi dyan tabi na vehikulos. Yan. So depende an sa lawig buda sa lapad kan agihan na mga private properties na pinag-ariglar ngo niyang kan DPWH. So iyan po ang estado kan tulay na yan. And itong so railing sa tahaw dahil nagayod yan hahalion da. Tayo ang so design man ta total sa tahaw man yan mag-inibong na direction baga, going to 3rd District and coming from 3rd District going to 2nd District, separado man iyan tabi. So, iyo gayo din ang design man mananggad ka. So, yan ang istorya kaan. It's not the contractor's fault. Bako po obligasyon kan makapa corporation kung nata day pa na ariglar yan approach na yan, but DPWH mismo ang nag-ako kan responsibilidad na sindaan may ka dapat na mag-ariglar ka. Ano po? Diyan sa mga motoristas, pasiring diyan sa daraga. That's the story behind kan proyekto nga nakatenga pa.
good morning, Sir Ato Lim. Mabuhay ka, sir. Pati si Madam Dr. Lim. Yan. Uy, kasuhapon, apasyarman digdi si Dr. Chris Gianan. Happy to see you, Dr. Chris Gianan. Salamat po sa padagos na pag-ataman man sa mga taga-DCGB tabi. Doc Chris, the best man na doktor ini. Dakol kitang nakakahururon dyan nga kay Doc Chris ay talagang na-akomodar, na papakaray ang mga kahilangan na mga high blood na yan, sugar na yan, uric, mga kahilangan, internal medicine. Doc Chris Gianan. Mga diabetes na yan. Doc Chris Gianan. Yan sa Daddy's Angels. Good morning dyan sa Daddy's Angels Family Clinic dyan sa may Aleco. Kahampang sa nakan barkada man niya to, Rabvax. Good morning dyan sa men and women. Sa mga doktor dyan, asin sa men and women man kang Rabvax. Yan ang mga kamlot ng ki ayam, ki ikus, kagat lalo na. Kaya day pagbasang-basangon yan, Rabvax tabi. Pabakuna dyan sa Rabvax. Good morning kay Madam Joy Mariscotes. Barhay na aga sa tuyang barkadang security guards. Nakapwesto sa manlain-lain pong destino. Diyan sa Philippine Statistics Authority. Good morning tabi sa Indo. Kay Engineer Cynthia Perdiz ang sa tuyang Regional Director. Pati na po yung mga guards dyan, men and women kan PSA. Good morning tabi. Mabuhay ka mo dyan. Dyan man sa DBP, Development Bank of the Philippines. Sa tuyang mga gwardiya dyan na barkadas. Morning. Hoo-ha! Ang Mega Force dyan sa luwas, Chief Jimmy. Pading Jim, Pading Al, Kumpadring Jomar, good morning man dyan sa gabos na taga Tabaco City ha. Pati na sa taga gabos na nag-arantabay sa Primer Distrito kan Albay sa paagikan sa muyang 106.9 WGB FM Tabaco City. Sa paagikan the able station manager Sir Dex Velez. Pati sa men and women kang 97.1 OK FM asin kan WGB FM. Sarabay-sabayan digdi sa DCGB sa Legazpi 97.1 OK FM. Sa Tabaco WGB 106.9 FM. Migong King Reynaldo, kumusta ka mo dyan tabi sa Bangkeruhan? Aleko, 10:30 pa daa, Kasubanggi, daing kuryente sa First Street, Our Lady's Village. Ano na ba yan? Nako. Me gusta mi, así, me gusta mi. Si la conoces te gustará porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque es genial, así, me gusta mi, así. Ano sa kuyang numero de telepono 0942-670-1195 Smart, 0942-670-1195 sa Smart, and 0966-730-1115 sa Globe, 0966-730-1115 sa Globe tabi. Ano? Yeah. Good morning, Sir Popoy Balmez, dyan sa JRB Battery and Calibration, dyan sa Lapu-Lapu. Pading June Pitero, maray na agaman dyan tabi sa Indo sa Familia. Sige.
Anong abiso mo, Padingnal? Isang report din, ma-time sa kita taon-taon. No? Ipasok muna natin si Compadre Al Armario. May dagdag na impormasyon dyan sa luwas. Compadre Al, good morning. What's happening? Thank you so much, Pani. Good morning. Halata na talaga ngunyan ang kamyada kan political setup or standing sa sanggunian Pandalawigan kung sain ang kolor kan mga opisyal. Kung dati, so mayoriya, pabor sa administrasyon ni Gobernador Attorney Grex Lagman, Oho. ngunyan, iba na ang standing. Masyado nang mabusisi. Asin so dating perming kontra, Oo. ngunyan, pabor na. Baliktad na. Nagbaliktad na pa rin. So ang diit sitwasyon. ka ito, iyon ang ngunyan ang yun. Oho, So dakol ka ito, iyon ang ngunyan ang nagbubusisi. nagbubusisi. Sabi kami dapat Aha. halata na Aha. na maray ang relasyon kan kampo ni Gobernador Attorney Grex Lagman at kan kampo sa mga identified man sa kampo kan Rosal. Oo. Dati-dati, sinda board member Rolly Rosal, asin board member Vince Baltasar, dahil man hindi masyado nagkapara intindi ka ito, kan mga pigigiribo, kan mayoriya, tawaramang sindang nagiginibo marayta, dua-dua isa na, Iyo. na nagbubusisi ka ito, kan hiro-hiro kan administrasyon. Pero ngunyan, sumayoriya na ang nagbubusisi, Oh. ero-ero kan administrasyon. Question. Paano man maidepensa na kinatawan Vince, budak kinatawan Rolly, so administrasyon na, dua naman sa nasinda. Tal kumusta? Nagdadagdag na ngunyan. Nagdadagdag na. Nagdadagdag na baga. Oho. Sa may bagong tukaw. Ah, May bago-bagang tukaw na board member. si Attorney Si Sheena. Atty. Sheena Marie Onrobia de la Cruz. Yes. Na-identified man talaga sa kampo kan Lagman. Yes. Dangan, may saropang nagpapabor. Si kinatawan Board member Jasim Palmiano. ginubatan. Yan. Ligaw yata o ginabatan? Gari ginubatan yan si kinatawan Jasem. Ha? Basta, Oho. ayan, third district. Opo. Kaya, apat baga, plus kung minsan pagyaon so Vice Governor, Glenda ang Bungaw, naglilima minsan. Pero dahil man masyado Pabira ito, pabira. pabihira ta presiding siya. Oho. O yan, para pa de, na mas mabusisi na talaga ang mayorya na identified man sa kampo ni Congressman Joey Salceda Yan. na public knowledge naman ang alyansa ngunyan sa Ako Bicol. Kaya nagiging magayona ang sitwasyon. Digdusan ko ni Ana Panalawigan, tanari paro ini, na medyo nagkamyada, magpuon kan ginibos so magayon sarambula na magayon festival Iyo. na puminabor so syudad sa paggamit kan City Road, Iyo. tampangan kan na Kapitolyo sa mga naging highlight kan magayon festival. Iyo. Daw, araw ka ni kumpadre, what if kung tasigi man bagang libot na naman ni dating Gobernador Noel, ha? Nagakaabot sa Rapu-Rapu, Tercer Distrito. Kung lumataw ning todo na mabalik sa gobernador, anong mangyayari na naman sa gunian? Itong Iba mga naman. tibaad kung bumutas na naman ining dua,
Dito na masabutan kung paano. Alam mo, sa mga matatali na nag-analyze ka yan, igalat sa Supreme Court decision. Iyo, hahalaton ito. Takon ano ang magiging decision duman, iyo yan ang pwedeng maging dala naman, sabi ka ni pa, na magkamyada naman ang sitwasyon politikal. Diyan, lalo na mahihiling, manifestar diyan sa hiro-hiro, body language, diyan sa sanggunian panlalawigan. Correct. Kaya sabi ka ni ba, babantayan talaga ini. Oho. Ano mo yan? Hunyo na. Yan. Hulyo, Agosto, Septembre. Iyan ang 4 na bulan na critical. Iyo. Kung ano ang magiging development naman sa Supreme Court, iyan ang sabi ka ni ba na magiging basihan Yan. sa magiging set up officialmente pag-abot kan October na iyo ang filing na kan Certificate of Candidacy. Makambiyada aning bigla depende sa mga file kan sertifiko di kandidatura sa pagkagobernador ang magiging hiro-hiro sa sanggunian panlalawigan. Correct. Oo, kaya barantayan ini ba salit ba gabos na kampo nagbabantay Iyo. kana magiging sitwasyon. Pero para mientras iyo yan ngunyan anaririparo. Yan. Naririparo ngayon di sanggunian panlalawigan Aha. na magayon ang relasyon kan administrasyong lagman. Asin kan mga identified sa kampo kan Rosal Nakaidto kontra. na kayo kontra versus ngunyan ang aliado man ni kan kampo ni Congressman Joey Salceda na sabi Oho. mabalik na gobernador. Iyo, oo. Dangan so ako Bicol. Yan. Dangan ako Bicol. Oho. May mga pito na bana man na magiging manok pag-abot kan 2025 election Iyo. digdi sa Albay. Basta ang one thing clear dyan is Congressman Joey is talagang iyan mabalik sa pagka-gobernador comes 2025 elections. Aha, Oh, yan oh. ang tao mo yan ba public knowledge na yan. Iyo. Sa mga istorya na nasagaptan na desidido si Congressman Joey Salceda na bumalik gobernador. Mas switch na sana kan makinarya politika aram ninda yan calibrated yan kan grupo ni Congressman Joey an sa indang hiro-hiro politikal kalkulado ninda yan no arin inigigibuhon no arin ito i-aktibar no arin i-deploy ang mga tawong ini no arin ini dapat adaptaron aram na yan nara Congressman Joey and all roads leads to 2025 election governorship yan Aliado ang ako Bicol yan iyo kaya baga duman nasabi sa first district talagang matindi naman ang iro ni Congressman Attorney Jill Bungalon. iyo talagang desidido na kumandinato man Congressman kan first district. yan Digdi sa second district, so magkalaban man na magpade. Mga barkada ta. si Kito Buda si Kaloloy. Hindi ka ba naman? Siyempre, Dede Cabredo in convent versus Adrian Salceda. Man. Napamangkin ni Kong Joey. Salceda. Sige man an muscle flex ni Kunyan, ni Adrian, ni Mayor Adrian. Sige baga. Nya. Yun na yan, dami pa Ankon lang, ang pigalat ta pa affair at ini kaya, itong balikan to sa setup dyan sangguni ang palalawigan, ini kaya na medyo nagrarahay ang relasyon kan kampo kan mga lagman, asin kan mga Rosal, is because may nagbutwa ka itong informasyon na posibleng maging vice gobernador kan mga lagman, Rosal. Rosal. Ngunyan, igwa pa ning ibang question, si saan magiging busy ni Congressman Joey? Yan ang hanging question pag yan. Question mark pa yan, dami pa so far ngunyan, kalmado ang issue na yan. Apera ka naglataw na solamenteng interesado sa vice gobernador. Board member ng Jarang Dia. Si amigo, talagang laban kong laban yan si amigong Dante na Arandia, kinatawan. Pero expected iyan na may development na mangyayari sa pwesto man na vice gobernador. Yes. Isa yan maging official na magiging running mate ni Congressman Joey Salceda. Yan. Plus, sa magiging kapaladan man kan Supreme Court, na ilalatag kan Supreme Court kay dating Gobernador Noel, takon in kaso, kung anong, da pasabot,
si Sayan magiging vice gobernador ni Governor Grex kung si Governor Noel makakuha ng paborableng resulta duman sa Supreme Court. Iba yan. Iba yan. Babago ang complexion na naman kayan. Sige. Kaya bantayan ini pa de. Diyo. Kapos man kampo politika ligi salbay, nagbabantay kan magiging update up to September before kan filing kan certificate of candidacy. Roger, sige. Kaya pa diyan mga dagdag na informasyon politikal digdi sa Albay. Alarmario, DCGB. Salamat, kumpadre Ngal. Maboltang programa alas 9:38. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Generica Drugstore. Damang-dama ang ginhawang generika. Para sa ginhawang damang-dama mo, visit your nearest Generica Drugstore. Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Healthy energy na ba ang hanap mo? Mag-Enervon araw-araw. Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liver Aid. Ang Liver Aid ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liver Aid dahil kami ay ganado sa kalusugan! Liver Aid, it's liver lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liver Aid Silymarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ikalawang distrito, mayroon akong paborito. Siya'y may prinsipyo, may puso sa tao. Looy pinapangarap ngayon ay nahanap na kita. Tapat na panggogobyerno, serbisyong makatao lahat. Tara na! Si Kaloy ang disloria, kapuso, kapamilya, kalalahin natin siya. Kaloy ang disloria, kalinga niya sa masa, tayo'y magsaya. Si Kaloy... Aray! Manny Pacquiao po, sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag binaliwala, baka di ka na makasabay. Alaksan FR Tulos. Diretso sa pinagpupnan kan kulog kon hawak. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Unilabian. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. 7 healthy habits para sa High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Have you thought about where you want to go to college? Not really. I'm still exploring my options. Any suggestions? Well, DWCL offers a wide range of opportunities to really dive into what you love. Divine Word College of Legazpi is a Catholic higher education institution that guarantees you that you will receive the necessary support and direction to navigate your career path. DWCL fosters 21st century competencies such as critical thinking, communication and collaboration, creativity, and character, preparing you for the complexities of the 21st century. Wow, that sounds incredible. What about the community? Our school community offers opportunities for you to pursue a career marked with values of excellence, professionalism, service, Christ-centeredness, justice, peace, and integrity of creation. For inquiries, please visit the Admissions, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.com.
legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact us at telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or at mobile number 0967-206-7429. What are you waiting for? Enroll now and embark in a journey of success. Divine Word College of Legazpi. Your success, Our word. Certo man nabisto mo Si Jessup Salceda ang kaibahan mo Dakol na patunayan na matean ang serbisyo Ang progreso minapulos na Ipapadagos ni Jessup Salceda Serbisyong may puso Yan nga si Jessup Salceda Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Coco Martin po, pag may check, high quality. Pag may check, abot kaya. Kaya kapag hanap ay gamot, huwag mahihiyang magtanong at hanapin ang check ng right med. If symptoms persist, consult your doctor. Mayong tusok-tusok. Sa Tabangkan, Vitamin B can Farex. As in proper diet and exercise. Farexited ang mga kamot. Farexited maglagari. Parex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Aray. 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 Manny Pacquiao po, sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag binaliwala, baka di ka na makasabay. Alaksan FR Tulos. Diretso sa pinagpupnan kan kulog kon hawak. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi,
Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Okay ka na, Nay? Yes, anak. Bumuti na ang pakiramdam ko. Ay, salamat. Kaya pagdating sa gamot, tiwala ako sa Actimed. Napakagaan pa sa bulsa. Up to 85% ang natitipid ko sa Actimed kumpara sa branded na gamot. Kaya may extra tayo today. Tara na, ipasyal tayo. Ay, salamat sa wise kong anak. Salamat sa Actimed Quality Generics. Diyan lang yan sa Generica Drugstore. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay nanay at tatay, kami naman ang magbibigay ng ginhawa sa inyo. Bumili na ng inyong gamot sa Generica Drugstore at makakuha ng 20% discount sa ating participating products. For more information, see posters and print ads for more details. Promo duration is from May 1 until June 30, 2024. DOH FDA CDRR permit number 0178 series of 2024. Ikalawang distrito, mayroon akong paborito. Siya'y may prinsipyo, may puso sa tao. Nooy pinapangarap, ngayon ay nahanap na kita. Tapat na panggogobyerno, serbisyong makatao lahat. Tara na! Si Kaloy ang disloria, kapuso, kapamilya, kalalahin natin siya. Kaloy ang disloria, kalinga niya sa masa, tayo'y magsaya. Si Listen and experience the world-class sound of the University of Santo Tomas Singers in Balaog, the USD Singers Albay Concert, happening on June 14, 2024, 7 p.m. at St. Gregory the Great Cathedral, Old Albay, Legazpi City. This event is presented to you by the Bicol Voices Choral and Tomasinong Bicolano. Tickets are available at 300, 500, 1,000, and 3,000 pesos. For ticket reservations and inquiries, log on to the Facebook page of the Bicol Voices Choral. Balaog, the USD Singers Albay Concert. This event is also brought to you by Legazpi Eye Center, the Pepperland Hotel, Erisberis Botanical Garden and Nature Resort, Divine Word College of Legazpi, Ranga Psychosocial Services, Flair Studio, CISA Resto Bar, VRM Events and Management, the Tapel Family of Naga City, DZGB AM and 97.1 OKFM. Camille Prats Yambao po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabas siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Matuto ng tamang kaalaman at mga paraan sa pagtatanim, pangangalaga, pag-ani at pagdevelop ng iba't ibang mga produkto hango sa niyog. Makinig na at lumahok sa libreng pagsasanay on air. Handog sa inyo ng inyong Radyo Eskwela. Hatid ng Department of Agriculture at Agricultural Training Institute. O, huwag liliban ha, dapat laging present.
Ito ang Masaganang Coco Buhayan, School on the Air on Coconut Production and Processing. Mapapakinggan sa himpilan ng DZGB tuwing araw ng Biyernes sa oras na alas 10 ng umaga sa unang Biyernes ng buwan at alas 11 ng umaga tuwing ikalawa hanggang ikaapat na Biyernes ng kada buwan. Mapapakinggan din sa himpilan ng 106.9 WGB FM Tabaco tuwing alauna ng hapon sa araw ng Biyernes. Masaganang Coco Buhayan School on the Air on Coconut Production and Processing. Gobernador na, abogado pa, yan si Governor Greg Slagman. Dakol na programa, dakol nang naitabang sa mga paraoma. Pati sa edukasyon, dai mo maikumpara. Kung ang ururon naman sa kalamidad, sinisigurado ni Govlagman ang satong seguridad. Murang pinipiling edad, pagkabot sa pagtabang, gabo sa iya parantay, dai diyang nakakalamang. Supisyenteng bulong sa mga ospital, pag-asikaso kampondo sa gobyerno nasyonal. Pag-usbong kibanwa sa iya iyang gigibuhon. Mga pangako niyang dai niya bastang papakuon. Mga barangay sa iya ay urugmahon. Tatao makita mo talagang si Gov mapuuton. Pamilyang Lagman, probado na ang serbisyo. May paninindugan, asin ugwaking prinsipyo. Governor Rex Lagman, tunay na padaba ang albaysi. Governor Rex Lagman, maaasahan. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Sige, diretso na kita kan sa tuyang programa. Pinaghiling ko ba ya itong pagpresentar ni Secretary Attorney Benhur Abalos Jr. duman sa nagkakapirang sospetsados sa kidnapping mga pulis padignald. Nagkakapara daw. Although mayoriya kan puwersa kan pulis marahay, pero ini pong gibo-gibo naman na ini kan nagkakapira duman sa Metro Manila. Is a big blow sa kunyan, sa hierarchy kan PNP. Kaya baga mismong si Secretary Benhur Abalos ang ibinalandra sa publiko ang apat na ining suspetsados na may kaso ng kidnapping. Mario Josep, mga pulis na yan padignald. What is happening sa kalangkawan kan sweldo? Plus, siyempre, yaon ang pagpulis ka baga padignald, dakulaon an sa imong pinag-enjoy na poder, puwersa, day ka basta-basta matingkog nin sibilyan, pulis ka rightly or wrongly, legally or illegally, maski gurano katakapulos-pugos na mga sibilyan. Wala tayong kalaban-laban. Inatama na ning marhay kan gobyerno an sa indong sweldo. Day tapig ubos, kundi ining nagkakapirang pasaway na ini an minabutong pa ibaba Ang kikidnap ko ang kikidnap da ka ito, mga inchik duman sa Metro Manila. Ipinarada na ni Secretary Benhur Abalos sa publiko itong mga suspetsados na ito. Sus Mario Josep naman nata daw yan. Ang sweldo kan pulis ngunyan is the envy kan halos gabos na mga nasa gobyerno. Lalo na kitang mga nasa pribado. Ang range kan sa indang yung entry pa sana. Nako. Grabe yan tabi. Aralang kawon. Tapos yan pa hilingan na. Nangingidnap pa. So nagkapera po yan duman sa Manila. Nasa linya muna si Joshua Bino. Joshua, good morning. Please go ahead. Yes, Sir Pio, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag pa niya itong pareta, nagkatira pang taon ang hahalaton bago matapos maitugtog ining Coast Guard Academy duman sa munisipyo kan Bakakay Albay. Alagad in kaso matapos asin marilisar na ini, dakulang tabang para sa recruitment nin dagdag na personahes kan mga Coast Guard digdiman sa Bicol Region. Ini Sertino ang bagay na ipagpapasalamat ni Commodore Philip Soria, ang commander kan Philippine Coast Guard digdi sa Bicol Region. Sigun si Soria,
5 hanggang 7 taon bago matapos totalmente ang Coast Guard Academy duman sa Isla Cagaray kan Bakakay, Albay. Magiging marabas sabi Sir Pio o posible ining 5 to 7 years kung tuloy-tuloy ang release nin pondo ali sa Department of Budget and Management o DBM. 1.4 billion pesos ining Coast Guard Academy and taon-taon Sir Pio may release ini nin 200 million. Sigun ki Soria, nakulang tabang ining Coast Guard Academy dahilan sana sa poco mas o menos 300 sundo 400 na mga trainees ang kaya kaining akomodaron taon-taon dahilan tamahiwas ini Sir Pio nasa 15 hektarya ang tig-acquire kaining lote. Sigun ki Soria, ang magiging pasistema kan recruitment kung baga magiging 4-year course naman ini arog kan Philippine Military Academy of PMA as in Philippine National Police Academy of PNPA. Ang pasistema, ang recruitment magpuon sa mga estudyanteng nagtapos na nin high school, balaog asin ma-training sinda Sir Pio digdi sa Coast Guard Academy. Asin pagkatapos kayan, ganit na sindaman na magiging miyembro kan Philippine Coast Guard. Kung kaya dakula ang pagpasalamat ni Soria sa esperso kan ako Bicol ni Congressman Saldico sa pag-inisyar konsigir na makakuanin pondo and sa Department of Public Works and Highways o DPWH para sa pagpuon kan patrabaho kan struktura asin pasalamat man ini sa Department of Environment and Natural Resources o DENR para sa pagtabang sa pagbilog o pag-acquire kan mga kinakaipuhan ng mga requisitos tangali ng marilisar ining Coast Guard Academy. Sa laog Sir Pio nin 5 hanggang 7 taon, mapuuna ang Coast Guard Academy digdi sa Bicol, partikular na digdi sa Bakakay, Albay. Roger! Yan tabi Sir Pio, dagdag pang istorya kay Banang Coast Guard, Joshua Dino, DCGB. Salamat Joshua! Sa dagdag na istorya dyan sa luwas, iyan po so kanakalis na taon pa ya at na-releasean ning fundo, na-alokaran ning fundo through yung Committee on Budget and Appropriations chaired by Saldico, Congressman kanako Bicol, para dyan sa Coast Guard Academy. Magayon iyan tabi talaga. Taon-taon tababaltadahan tayo. Maray naaga kay Kagawad Luis Espejo. Yan, the best man is Kagawad Luis Espejo. Mapakonektar ka mo nin mga internet. Mga fiber internet na yan. Dara niya yung kabos. Apod lang kamo kay Kagawad Luis Espejo. Kundi sako, refer ko kamo kay Kagawad Espejo. Internet sa indong harong opisines. Dara niya yan gabos na yan. PLDT, Globe, Converge. Matibay man si Kagawad Luis. Sabi ni Kagawad Luis, hanap buhay nga ipapapiyo. Ayan, sige. Makang kamo mga internet. Apod lang kamo sa kuta, ikonektar ko kamo, tabangan ko kamo kay Kagawad Luis Espejo tabi. Thank you so much sa inyo. Mabareta man si Ciara alas 10. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka ki ayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Ta sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines. Asin iba pa, ang saindang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puun alas 8 sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagnin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Ape. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591.
Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa Inutan Sana, Kanziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Harani sana sa St. Stephen Protomartyr Parish. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DCGB, alas 10:02. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Naghihiro na ang investigasyon kan Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP sa aligasyon kan mga ghost employees sa Indang Monetary Board. Sigun sa BSP, naigwanin 4 na empleyado asin immediate supervisors an imbelto digdi. Ang nasabing mga imbelto iyo ang mga voluntaryo na nagdimitir sa Indang pwesto kan bulan pa ni na Marso. Pigsiguro ka na BSP sa Indang babawion ang mga pig-resibi na sweldo kan mga inapod na ghost employees. Poon pa kan Oktubre ka na nakaaging taon, inimbestigaran na kan Office of the General Counsel na nagkapirang mga staff sa opisina ka na 2 monetary board members na nagresibi nin sweldo alaga dainin na o daiman naglalaog sa Indang opisina. Yan ang pangalas Jess na bareta halos sa DCGB News Base. Ako po si Shara Melaron, marhay na aga. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid, it's liver or lover, boys. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nag-aako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini, otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt-hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan ng accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Nagtatabang na puong bata ito, sinda kita ika ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngayon ako Bicol ang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso, may mga scholar na nagkaigwang trabaho, kadakol na mga naginibo, lalo sa mga parao matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka-hobenesan yan. Ang AKP Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May energy na. Energy! Meron ding Energy!
Nag-crash o nag-palpitate? Baka di yan pang everyday. Mag-Enervon helps unlock Healthy energy! na magandang araw-arawin with proper dosage, diet, and exercise. Mag-Enervon araw-araw. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Alam nyo bang hindi ligtas ang magtanim ng mga matataas na halaman o puno malapit sa mga linya o poste at tore ng kuryente? Ang mga mahahabang kahoy o anumang bagay na lalapit o didikit sa mga linya ng kuryente ay mapanganib at maaaring maging sanhi ng pagkamatay. Hindi rin ligtas ang magtayo ng mga bahay o istruktura sa ilalim ng linya ng kuryente. Pag-iingat ang kailangan upang sakuna ay maiwasan. NGCP cares about your safety. Stay safe. A message of concern from NGCP. Tara na sa Kamalig, the heritage town of Albay. Makiugma sa mga nakalinyang aktibidades ngunyan na taon. St. John the Baptist Parish Town Fiesta and Pinangat Festival, June 10 to 24. Nagbabalik Pinangat Festival 2024. Ang selebrasyon ni bibida ang masiram, manatok, marang na pinangat. Asin talento, orgulyo san mga kamalignan. Magintra, makaselebrar, makiugma. Pinangat Festival 2024. Tara na sa Kamalig, tuloy po. Iprinipresentar ng lokal na gobyerno San Kamalig, Mayor Caloy Baldo, Vice Mayor Ding Baldo, the Sangguniang Bayan members, and the Kamalig Tourism and Cultural Heritage Council. Hatod sa tuya din ang Congressman Joey Sarte Salceda, Provincial Government of Albay, Department of Tourism, Ako Bicol Party List, Congressman Elizalde Co, Christopher Quito Co, Mayon Cement, Windale Hotel, and Hansay Corporation. Pinangat Festival 2024. Masiram, manatok, marang. Pinangat, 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 festival na. Aray! Manny Pacquiao po, sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag binaliwala, baka di ka na makasabay. Alaksan FR Tulos. Diretso sa pinagpupnan kan kulog kon hawak. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ikalawang distrito, mayroon akong paborito. Siya'y may prinsipyo, may puso sa tao. Nooy pinapangarap ngayon ay nahanap na kita. Tapat na panggogobyerno, serbisyong makatao lahat. Tara na! Si Kaloy ang dislorya, kapuso, kapamilya, kalalahin natin siya. Kaloy ang dislorya, kalingan niya sa masa, tayo'y magsaya. Si Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Salamat kumpadring Nal and buwelta na kita sa tuyang programa ngunya na pagkaaga nag-increase na padignal sukunyan. So ginibukan mga Chinese baga. So naghaharang duman kan mga resupply mission. Inagaw na mismo. Yan, kunya na ini. Pisikalan na matindi na ayan. Inagaw na supervisions na pigdadara na pagkaon para duman sa mga nasa BRP Sierra Madre. Buda so iba pang mga pighatodanin na provisions duman sa may Ayungin Siol. Kunya na ini aram pa ni dapading nala day makita mako niyan. Day kitang ganahan, day mapalag ha. Oh, yan. Kuan na kaito kumbaga pig sa side-sidean sana pig water cannon ngunyan
inagaw na mismo sa mga pagkaon, buda iba pang mga probisyones. Tapos mataram sa China, kita daan nagprovokar. Diyan matiaram nindo ang mga komunistang nasyones, diyan sin matibay padingnal sa kunyan, sa propaganda. Yan, sa propaganda. Mas kining sa mga kunyan, mga po-profess kan ideolohiya ni Mao Zedong. Saro iyan sa pig-adala ni Dang Hararom ang propaganda warfare. Ang pagbaliktad nin mga sitwasyon na nakukuanin daan kunyan ang buot kan mga initial na nakakahiling kan sa indang gibo-gibo. Propaganda warfare. So mga initial na nakakahiling, tama pa lang. Pero in the long run, pag ma-realisar mo, gari salto ngunyan, dyan matibay ang China sa propaganda warfare. Good mo ang narrative na pigsasabi ni Dapadingnal sa inda iyan na West Philippine Sea, igodasin ng mga trading partners na diyan kaito. Kung nalimbawa ang gabos na nasyon sa Napadingnal, susunod ang narrative kan China na may mga trading partners kita diyan, may mga pigdadarangay kami diyan na mga negosyante. Gabos na nasyon gayod, magsisadakupan. Man iba-iba bang mga nasyon, igaw manin mga trading partners sa man iba-ibang lugar. Kundi talagang bully so China. Taaram ninda na militarily da itakaya yan. Gunman inagawa na nin mga pagkaon. Tapos mataram sinda, kamu ngayaan nagpoprovokar, kamu ang nagpapa-escalate kang tensyon. Diyan sa West Philippine Sea, kami sunanahimik diyan na nagsisira-sira diyan sa Ayungin Shoal, sa Scarborough Shoal, kamu sa nagburugtak nin pasilidad diyan sa Spratlis, na daimi man nga ni pigigibo na kami mga Pilipinas, although may claim kita na Pilipinas, pero di kita nagigibukan because yan na pagbugtak nin physical structures, as in pagbawal sa ibang nasyon na mga claimants kan lugar naan, pagbabawal physicalmente, pagharang kan mga parasira, di ta pigigibo because nagsusunod kita sa birtud kan international law. Dawa may claim kita dyan. Sa intai agyan laban sa international court baga, ining China dae pigbabraso kita. Taaram ninda, might is right. Iyan ang gigamit ninda, plus ining matibay dyan ang mga nasyones komunistas sa yun nga niya narrative ni na propaganda warfare. Dyan sindatabi makunyan matibay. Kaya kung kita, kung madadara kita kaan, rimati kita dyan, maray na aga kay kinatawan Bert Borja. Maray na aga tabi sa imo, Sir Bert Borja. Dating kinatawan, dating vice alkalde, dating nagkapot manin na pagka-alkalde dyan sa Pulangi. Ngunyan yaon sa Kapitolyo. Yan. Si Sir Bert Borja, good morning tabi sa imo. So yan ang, inda ko sana kung anon masunod ka na mga pangyayari daiman solamente ang reaksyon kang Coast Guard o budak kan Navy kang Puerto Armadas interview. Hindi masana pa ding sa tuyang mag-interview and make it to the whole world, make it known to the whole world ang gibog-gibong en kan China. Samantalang sa China daiman baga sige senata man nga mapalagan, daiman ang susurugon basta-basta kan alyados nasyones ang Pilipinas na mapadara dyan in Buki de Gira o kung ano, dahil man nga aram yan kan China Igwasin na ning hararom na intelligence analysis kapag aram kan sitwasyon. Kaya sige-sigian. Dahil ko sa naisitabi kung anong magiging reaksyon kang Pilipinas. And ang pighalat nga ni Padingnal, kung no arin marampahog itong Sierra Madre subarko, malalapa na baga. Anong gigibuhon ta kung rumampahog na ito? Plus na kitang sakop kan China. Yan, sabi ko sa Indo, ang lugar na an may control na dyan, bako ng Pilipinas, China na. Nata, sinda na baga nagakaiguan in pag-ehersisyo nin sovereign rights
And that includes ang pagbawal na maglaog dyan, ang pagharang kan mga nagdaraning pagkaon, pati iba pang mga gamit. Sinda na nag-exercise kan sovereign rights. Dahil nakita basta nakakapagsira. Sinda na igwa ng base militar, ano pa man. Wala na yan. Give away na an. Maski sisay pang presidente ang tumukaw dyan sa Malacanang. Pinunan sa nang kaito kan panahon ni Noynoy Aquino, tabangan ni mahal na Diyos. Igwanin istorya ko naman sa Indo, tronta, igwanin sarong halangkaw na opisyal na miyembro kan Philippine Navy yata yon. May nag-apot sa tuos sumagurang, hali sa sarong lugar digdi sa Bicol, sumagurang, taga-digdi, biyo nga naghibi so aki ko papapiyo, panahon ni Noynoy Aquino. Namomonitor, taduman naka-assign, harani sa may Spratlys, namomonitor nga kan aki ko, ninda duman, piga para paabot nga ninda sa higher ups, day pig-intindi, panahon ni Noynoy Aquino padingnal. Narapakito Ochoa ka ito sa Malacanang, naranoy Aquino, tabang kibal na Diyos. Day dapig intindi. Kaya huminiribi na sana itong suaki ko ngayang nebe. Ngapit na panahon, bako ta na ngayon. Iyon na ngayon nangyari ngunyan. Tawan time, istorya ko ini sa programang Tingog kan Banwaan, nakaantabay sumagurang. Gigirirabo ngayon ko papapiyo kan pigtataramo dyan. Iyon ngayon nangyari talaga. Uni ngaya, sa tuya sa na ini. Habol lang ngayon maglataw ka na aki ko, tadipisil kan mga panahon na ito. Sinaysay niya padingnal. Dahil sina nagkulang sa pag-report sa higher ups. Dahil pa ngayon na runway na Buda military facility sa Spratlys. So nagbuto ba ka itong bareta padingnal, Several Ziras Agoso, minasumpit pa sa nabagan, pigusumpit ning baybay. Nagikrear ning artificial islands yan sa Spratlys. Yung baga sa nababareta ka ito, yun na ngayon, papapiyo. Bago ngayon nagluwa sa telebisyon, piga para report na ngayon kan aki mi sa higher ups, pero burungog na ya. Panahon kayo ni Noynoy Aquino, Presidente Noynoy Aquino, sa day nga maintindihan na rason kan aki ko nga. Day nga sila nagkulang dyan. O ngunyan, hilingan na ngayaan. Iyo baga tama ngay supig istorya mo dyan. Control ng kan China. Sa inda na iyan. Pigihibian ngayon kan aki ko kaito. Nata ngay taarog daw ngaya kayan. And the rest now is history. Mga rin, madumang kita inda kung sukalayaan island, masakob pa iyan. Buda ining Benham rice. So, ining sudig di sa may sato, sa may katanduan. So, Philippine rice yan igo pa baga dyanin. So, linaog naman kan China na civilian ship yata ito research vessel. Inda ko nagbugtak ito dyan ning kunyan, ning spy camera o kaya ning spy gadget. O di sa may iste, sa may katanduanes na pigtutubudan na kunyan iyan. Rich in mineral resources. Pagkatapos, hubaga, kanakaaging bulan, may luminaog daan na hali naman sa China ng barko. Research vessel. O luminagi man sa natabi, Yan. Pero maski na pa, maging sa west, buda sa east, yun na kita, pigdadalin na kita kan China, yan. Maray na aga tabi, Luis Espejo, yan. Kagawad Luis Espejo. Mga mapatakod dyan ng internet, Kagawad Luis Espejo, apo na nindo ako, konektar ko kamo. Yan. Sige. Nasa Masbate da Asya, sabi ni Kagawad Luis. Sige po. Yan. Ipuan sa tuyang pinag-aabangan kung ano ang masunod ka nagigibuho na. And June bagago niyan June, day taaram kung anong petsada sa pigtaram kan China na aaresta rin ninda. And igukulong without the benefit of trial sa laog ng 60 dias ang masira diyan sa lugar na sa West Philippine Sea. Mga parasirang Pilipino. Pagkatapos, igwang na monitor baga sa Philippine Navy na naka-formation na Chinese militia diyan sa may West Philippine Sea. Yan. Abangan taan kung baga managad may arestaron na parasirang Pilipino na mapasiriring dyan.
And kung anon magiging reaksyon kan Pilipinas and ang international community, lalong-lalo na ang sa tuyang alyados nasyones. Estados Unidos de America, Australia, France, Japan, yan, Singapore. Yan. Kung anon magiging aksyon nila kan, if ever mananggad na may arestaron na Pilipinong parasira na malaog dyan sa tigaklamar man na teritoryo ninda kan China na 9-dash line da atabe. Ibinasura na nga niyan kan international court. Dahil nagusunod ang China, paano man kaantabe. So, iyan po ang sitwasyon ha. Dyan sa West Philippine Sea. May itinurol digdi si Madam Xia na public service. Nagpasiring din kasubago ano. Pipaisitabi ka mo na si Mrs. Erlinda Morante Halmasco. Gada na tabi ini, nakaburol sa San Lorenzo Ruiz Chapel sa PBN Buraguis, Legazpi City. Yan nakaburol. Nagadan ini ka nakaaging Hunyo 4, ang lubong sa Hunyo 8. Yan, tabi. Ang gadan, pipaapodan ang mga partidaryos, amigos amigas, pipaisi ka mo, nagadan na po si Mrs. Erlinda Morante Halmasco. Na binawain kan sayang hirang na buhay kan June 4, ilulubong sa June 8. Nakaburol po sa San Lorenzo Ruiz Chapel diyan sa PBN Buraguis, Legazpi City. Yan po ang announcement na ipinagpakisuyo mandigdi sa satuya sa DCGB sa programa Tingog kan banwaan natin sa mga masunod pang programa. Yan. Diyos maray na aldaw, i-alaw rin. Yan. Ano ang pinagsibot-sibutan niya na pangudtuhan tabi sa indong lugar. Kumusta sa familia? Kay Manay Ellen, kay Kaki, buda kay Hernan. Yan. Na alaw rin. Pag mga rin, paluto naman ako kay itong sukwan. So, ginisa mo sa balaw na medyo marigsip na taba-taba lamaning urig na may lada-lada. Yan. Bawang, sibuyas, buda paskiday ng kamatis. Pertehon yan tabi. Sige. Ano sa hiling mo pading na? Dili nga daw dyan. Pwede na daa. Nganing day kita madasukan Sige. Sa pangarang kambilog na fersa, Tingog kan! Salamat kan sa idong pagantabay. Day maghali, masunod po tulos ang samuyang news director si Mar Dela. Ako man po si Pio Fernandez. Good morning!